Баршалтырмыз әлем, сіздермен біргімен Эндерсон және сіздер, бүгін біз сіздермен бірге бір блок выживаниясын бастайтын боламыз. Бірақ бұл бізде бір блок емес, яғни көріп тұрандырызай, бізде мұнаяқтары лайки блоктар бар, және де мен осы лайки блоктарын ішінде выживать етуім керекпін, достар. В общем, қызықты болады сияқты дейін ойдамыз, сондықтан да, достар, лайктарыңыз басып көтіңіздер, арнамызға тіркелейік, достар. Үлкен сіздерге рахмет, бізді қолдап жатырғандарыңызға, және де құдай бұйырса, 100 000 көрерменге жетейік, достар. Сол көмектескілеріңіз келсе, қызыл батырмаға бас жүріңіздер, достар. В общем, давай қазір біз енді өзіміздің лайки блоктар выживаниясына бастап жүрейік. Бізде мына жақтарда бір блок расстояние, яғни мен мына жақтарда сындырсам, ал білмеймін ол, достар. Мені просто қазір егер де сындырып қалсам, мені өлтіріп жіберуі мүмкін персонажымды, или же бірдеме қылдырып жіберуі мүмкін. Сондықтан да, достар, в общем, енді ойлаймын, енді мен персонажымды қазір өлтіріп тастамайды деп. Сондықтан да, в общем, давай енді біз копать етіп бастайық. В общем, окей, менде мына жақта деревянный кирка, анау мынауский нәрселерді берді. Пока что барлығы жақсы болып отыр. Әзірше нәрселер жоқ, маған бірақ шынымды айтсам, блок бергені жақсы, себебі қазір бізде қоятын бір нәрсе болмай қалса жаман болайын деп тұр. А, все, блоктар бар. Ой, рахмет, рахмет, көп-көп. Давай біз мына жақтарға блоктар салып қояйық, қатып вдруг қазір бізде TNT пайда болса, алатта вообще жаман қылдырып жіберуі мүмкін. Давайте және сондықтан мына жақтарға еще спаун пойнт блогын қойып қояйық, достар. Аха, TNT-лер шығып тұр да. Окей, достар, TNT. Оу! О-о-о-о, блок, окей, достар. Все-все, железный поножал волн еще, достар, будьте керемет. Все-все, достар, мен, короче, мақсатым бол мирде выживать ету. Сондықтан да, в общем, қызықты болады деген ойдам, достар. Окей, давай мынаяқтарды қазып жіберейік. Аха, ой-ой-ой, о, заттар түсті. Мықты-мықты. Және де, мынаяқтарды песчаниктардан, давай мынаяқтан былай құрастырып жіберейік. Точно-то біздің баратын жеріміздің бәрін сындырып жіберген сияқты, походу, мынау. В общем, окей. Так, давай мына жақтарға спаун пойнт қойып қояйын тағы да, а то вдруг қазір басқа жақта пайда болсақ, вообще не очень болайын деп тұр. Окей, давай сындыра берейік. Аха, аха, окей, окей. Но бізге ход перекрыть етіп тастады вообще. Ладно, былай сындырып жіберейік. Мына жақтан былай сындырып... Ой, айбай! Блин, сол жерін құрсын мені. Аааа! Ё-моё, кет чары! Құрсын, достар, шошып кеттім ғой. В общем, жақсы, давай сындыра берейік, жалғастырып. Давай наяқтардан секіріп жіберейік. Және де, окей, достар. О, иттер, кешіріңдерші мені, ё-моё! Мына газ мені шошып жіберді вообще. Окей, о, су. Су түсті. Тек құлатып жібермеші мені, блин. Алтта құлатып жіберді. Қаншама заттар болды, қаншама заттар болды. Газ, не істеп жібердің сен? Окей, достар, мынаяқтардан пайда болдым ал. Аха, житель, чё там, қалайсың? Hero Villager дейді. Ааа, окей, бірақ Villager кешірші, мен сені қазір құлатып жіберетін сияқтым, себебі маған как бы мынаяқтарда лайки блоктар сындыру керек, иә. Давай, кстати, мына жақта таймсет дей қойып қояйық, а то сіздерге ыңғайсыз болатын шығар, наверное, қазір қарап отқанға. Ойбай, кешірші. Ой, блин, қайтып құлап қалдым ба. Мынау, иә, достар, мына лайки блоктардың бір минустары именно сол, мысалы бірдеңе пайда болады ғой, сен құлап қалу мүмкінсің вообще. Яғни вообще, короче, не олай деп тұр ғой. Ой, мен қайда пайда болдым? Окей, Hero Village шықты. Жарайды, достар, мына жақты сындырып жүрсек, қайсы біздің лаки блоктарымыз қайда вообще? А, мына жақта. О, все, все, давай лаки блоктарымызды сындырайық. Так, біреу, екеу, все, все. Так, мына жақтарға былай қойып қояйын, достар, және сындырайық ал. О, маған кольчужный поножы түсті. Так, так, мына жақтарын қойып қояйық. Мына жақтарға секіріп жіберейік. Және сындырайық ал. Ааа, маған. О, хотя бы мынау заттар түсті ғой. О, блин, маған ботинки керек енді. Нет! Қояндар, кешіріңдерші, ё-моё. Вообще, достар, сындырып жатыр, қызықты болып жатыр шынымен. Ойбай, құрсын, мынау не тағы. Блин, жителді аясаңдаршы, ё-моё, шошқалар не істеп жатсыңдар? Қой құрсын. Нормально, жаман мешать етіп жатыр ал. Ұршы жүргір сияқты менің ойымша мыналарды. Наверное, еще итерін бейді еще, ема, тұрып қалғаны қалай етті. Сөйтеді енді осылар. Короче, достар, бұл лайки блоктың минусы именно, мысалы, осындай нәрселер шығып қайтуы мүмкін, және де бізге прям проходқа жәмен мешать етуі мүмкін. Яғни, қозғалуға, там, осылай-осылай қозғалып отасың, қозғалсаң. Және, блин, қайттан шықты маналар. Фух, кешіріңдерші, шетелдер, кешіріңдерші. Еще, достар, кейде мен тамам күркілі күлес, сондықтан мәмірмей ақ қойыңыздар, яғни таңертең түсіріп жатырмын. Ай, ё-моё, крипер! Блин, не істеп кетті, құрсын. Окей, окей. Ойбай, қап-қараң болып кетті.
таймсет дейл қойта. Ой! О, талпа блоктар түсті. Ой бай! Но не та. Но золотый топор вообще бәр базырышын ротро. Окей, опыт түсті. Утеку под опыт шықты бізге. Қашан кетет нау? А, 5 секундтай күту керек, короче. Ее, мне Майнкрафт на поле зрения, сыхандел куткин вообще, опуз, наебу куткин, не мне. Так, ага, мне слаймовый блок транкастардам. Окей, дустар. Так, мной не везде маякин. Сандраверигал, джалкастаров. Ай, бей! Ё-моё! Ё-моё! Так, но не так. Ага, снык-то. Снык-то. Don't like potato есть, тип трума, бредими тип труа. Губка. Ага, сникте. Тик на калис на ручный бот индеман, потому что как бы блок тергерик поптер. Я. Так. Питку поемза. Так. А, но блок терма мешать турду стар. Алба не думал. О, миди, много блок пар, если что. Если что, много блок аркал, короче, на ехтара крикпит уверик пизге. Окей. Так. Питку с ручным голой. О, все, все, о, нормально. Итер, кишерндеш. Ай! Джок, джок, тик номис. Капец, ё-моё. Окей, дустар. Біздің персонажымыз, кстати, уже төменге түсіп бара жатыр кен. Және де, давай ал, қаза берейік ал. Менде мұнияқты уже золотой шлем бар кен. Золотой кәнуске броня, золотой... О, нормально болады жалпы заттарымыз, но кейде нормально болады. И алатты, блин, реально, мұна бірдеме пайда болады, сон бәрі сынды жүрді құртып. Сон-сон not pattern барғо. Окей. А, ё-моё. Фух, кетіп қолды өте бір. Ай, бей! Пысын. Так, окей. Нет, Боб! Блин, Боб стол бізге. Кет шары, Боб. Так, окей, блин. Вон, нан жасау олег өзімізге. Хотя, мен қалай рысайым, егерде верстак болмаса. Так, окей, мұнақтарын, достар, наверное, мен су құйық құят шармын. Я су құйық құят шармын, вдруг бірземе пайда олса қазір. Так. Так, нас сындырамыз, Эндерсундук шықты. Кстати, мен Эндерсундукты бір жаққа қойып құят шармын қазір. Мұнаққа қойып қойып, өзіме мұн жақты мұн азаттарымды салып құят шармын шыны меде. А то реально керек болып қолым күн, олар. А то, я. Ой, ой, қаншама жаты қойлар шығып жатыр. Ладно. О, алмазы керка. Керек нәрселер. Аха, аха, рахмет, рахмет, көп-көп. Алтта прям бит жүрді. Ладно, давай на яққа секір жүрек. Аха, все. Тоу! Не олу атыр құрсын. Кешендеш мені. Қойлар. Так. Так, былай сындыр жүреміз. О, Hero Pickaxe деген шықты. О, күшті-күшті заттар шығы атыр уже жәлеп-жәлеп. Я осылай күшті затты шыға берсін. Ой, бай, но не тағы. Лава құй жүрек мұнаяқтардан. А, мен лава мұнаяқты деген құй жүрін құрсын. Дай мұнаяқтыра құй жүрек та. Не құдырты отырым. Так. Нәм бәрін алуылай қозымызге. Так. Так, только қай жақтан түсет мұнаяқтарда. Қайда біздің лаки блоктарымыз? Окей. Окей, достар. Лаки блоктар көрінбейді. Так. Жарайт. Нақтан сынды жүрек бұл мұнда. Аха, аха, походу біздің лаки блоктарымыз мұнда яқтарда сияқты. Так, окей, суды мұнда яқтан құйы жүрейм. Так, суды мұнда яқтан құйы жүрем. Аха, ооо, жүр чуть-чуть қалды бізде уже лаки блоктардан. Ладно, опана мұнда яқы қойып қоям біреуін, и және де сындырай қал. О, өте көп лаки блоктар, бізге көп лаки блоктар болған дұрыс. Но су мені қазір құлат жүрмесін өпше. Ооо, Hero Legend. Еее, штанайларымыз бай болу атырғы. То, емой, мұнау бедрокта шығай берді тіпті. Так, окей, достар, соңғысы қалды. Дайынсындырмыз, соңғысы қалды. Соңғысы. Сындырамыз. И және соңғысында, достар, бізде жылқылар пайда болды. И бір жылқыны лава өлтіріп тастады. Жылқы, если что, айбетпеш мен не специально, я... Ой, бай! Құрсын, құлатшы өрені қалай. Короче, скелет, зомби, скелеттер жүр мұны яқтырда. Скелет лошыт пайлы қалай. В общем, достар, мәнеке біздің осындай видео шықты. Мұны көрттірістірмі, осындай жалпы испытание шықты дегенім. Яғни, мәнеке
Мінекей базар жоқ, на барлығын жоғарынан қарасан қызы екен. Шынымде осындай-осындай разы-разы нәрселер шықты бізде. Және де, мәқтір лайки блог жоқ па? Дұрық лайки блогтар болса, сынды жүрі керек қоя. Так, мәқтірді қарап жүрек, мүмкін лайки блогтар башқарды. Жоқ лайки блогтар, пока мұн жақты көрінбейді. Мұна яқтарды солай лайки блогтар көрінбейді. И мінекей достар, осындай бізде жол шықты. Көріп тұрғандарыңызды шынымен қызықты болып тұр. Маған енді шынымды айтсам, реально прикольно болып көрініп тұр, нан барлығы. И, в общем, окей, достар, окей. Жақсы енді сіздермен болған мен Эндерсон. Егер сіздерге, достар, видео ұнаса, әрине лайктарыңызды басып кетіңіздер, арнамызға тіркеліңіздер. Үлкен сіздерге рахмет, достар, бізді қолдап жатырғандарыңызға. Ал ендеше сіздермен болған мен Эндерсон. Біздің инста парақшама тіркелуге үміт көтпеңіздер, сілтемесі төменде болады. Ал сау болыңыздар, достар. Бәу!